chronologie. Et puis on a décidé de vous lire normalement 2 chapitres, mais on n'est pas sûr d'avoir assez de temps. En tout cas, on va vous en lire un. Et c'est toujours chez Jacques Flamand Édition, et c'est Au nu de nos âmes. Et toujours, là, réunis pour la première fois dans l'écriture, Anne Perrin et Clavernis. Donc le chapitre 5 qui s'intitule À la marge. Dieu de la poésie, je veux te dire merci. Si les mots n'étaient qu'à ceux-là qui y croient, moi je n'y croirais pas. Mais tout murmure que si, l'ombre du cyprès, l'effluve de mon chien, tout se rit, tout frémit, tout redit, l'arrière-cour de l'ombre, l'arbousier qui rougit, la mer qui rugit, et me voilà pétale, à peine coquelicot, et déjà dans le vent. Peut-être que sous la neige, il y a encore des coccinelles pour croire aux vœux de jours meilleurs. Peut-être que dans le bleu du ciel, il y a encore des anges pour faire rêver les solitaires. Peut-être que dans les mers profondes, il y a encore des sirènes pour étourdir les marins malheureux. Peut-être que dans le sommeil des justes, il y a encore des actions à mener pour rendre un peu moins ce monde désespéré. Il y aura des jours arc-en-ciel, il y aura des bulles transparentes, il y aura des étincelles pour la perlée des jours, pour la lumière demain, pour allumer les passions, pour embrasser le monde. Dieu aime les cheveux dans le vent. C'est le vent qui me l'a dit, et les cheveux aussi. L'évangile, c'est dehors, les cheveux dans le vent. J'ai souri, lui aussi, je crois. Et qu'importe s'ils entendent faux, s'ils croient que non, il n'en a pas fini d'aimer souffler dans nos cheveux. Dans la clarté du soir, j'ai dessiné l'aube à venir, comme s'il y avait de l'espoir à te retrouver. Sur cette immensité, j'ai imploré de quoi défaire les lumières d'avant. Dans ce ciel sombre, j'ai reconnu ton visage. Face à la lune qui faisait songe, j'ai deviné ton attente. Et me voici, dans les ombres de la nuit. Regarde comme je chancelle avant de tomber dans tes bras recueillis. Est-ce grave, docteur, de rester là, lèvres bâillantes, à baver un sourire à moindre prix? Est-ce grave, docteur, d'enrober le fond du grave à force d'œillades amourachées d'entre-soi? Est-ce grave, docteur, la conscience trop bercée, trop bernée et qui défleurit? Est-ce grave, docteur, d'accepter de rester planté là, hors de soi, juste bétifié d'acquiescements affichés, d'empathie obsolescente, de bienveillance au rabais? Est-ce grave, docteur, la compassion en cours de liquidation? Est-ce grave, docteur, tous ces faux qui tuent et bien plus que les corps? Est-ce grave, docteur? Sous le bleu du ciel, miroir, j'ai vu l'océan frémir. J'ai vu des forêts pâlir et des blancs couloirs. Sous la caresse de tes mains, j'ai cru me souvenir d'un passé déjà lointain où ta présence soupire. Je ne t'imagine pas, je te devine avancer d'un pas. Je suis ton ombre et la sens parmi les décombres. Je n'ai pas attendu de te retrouver dans la rue. J'ai chassé le fauve, cette impression de nu qui m'enrobe et me sauve. Parce que demain, je le sais bien, tu seras ailleurs, parmi les fleurs, que je saurai cueillir en déshérence, que je saurai flétrir en ton absence. La liberté fait mal, abîme de solitude. Elle vous laisse inconsolé, meurtri, incompris, rejeté, privé de meute et à 2 doigts de renoncer. Elle est pourtant l'ultime marche, souvent austère, parfois amère, le choix vers la lumière. Quand je te vois, tu me regardes. Quand je t'entends, tu m'écoutes.
Quand tu respires, je retiens mon souffle. Quand tu rêves, je me réveille. Quand tu marches, je te suis. Quand je t'appelle, tu es là. Quand j'espère, tu me promets. Quand je souffre, tu me larmes. Quand je crie, tu me souris. Quand j'abandonne, tu poursuis. Quand je me sèche, tu me mouilles. Quand je déraisonne, tu m'encourages. Quand je fuis, tu me trouves. Ainsi nous sommes. L'envol est retombé. La lumière s'est figée. Saisie d'un mal obscur qui nous arrache au jour, nous affichons présent, tout en taisant la mer, retenue dans la gorge, coincée entre les rires. Réduits à quémander, ne voulant pas gâcher des miettes à aimer, nous reste-t-il l'espoir de retourner gratter au fond de nos décombres l'incarnation ratée d'un embryon de joie, balbutiement aveugle, écrasé d'amertume, ou faudra-t-il juste s'habituer à taire, se contenter de faire, apprendre à manquer d'air? Imagine donc quel trouble au moins ce serait de tendre l'oreille aux entrailles. Parce qu'il se pourrait que le grondement ne soit que le signe imperceptible d'un jaillissement, quelque chose qui se terre et qui surgit soudainement. Écoute donc ce qui fait murmure. Ce ne sont que les prémices d'une explosion à faire damner les assassins. Il y a ce feu qui couvre, l'entends-tu? Il y a ce magma en ébullition, ce sifflement des profondeurs dans le chant des baleines, au cœur des orages et dans les ouragans. Nous sommes au bord, la bataille est en cours. Dans l'immensité des galaxies, dans le moindre atome, dans le tremblement d'une feuille, cette vibration de particules, elle s'appelle la vie et ne demande qu'à renaître. Ne les écoute pas. Ils ne savent ni ce creux de moi, ni ce trop-plein de toi qui nous lie, âmes jointes, à nous déverser l'un dans l'autre. Folie d'humanité, coincée au bord de l'âme, prête à lâcher le bord, larguer tous les amarres et voguer vers ce lieu indéfini et vague, mais fleurant l'infini, de ta main dans ma main, jointe pour prier, sans trop savoir pour qui, pour effacer peut-être les frontières du divin à force d'être humain, à force de vibrer, juste de toi, juste de moi, au-delà de tout ça. Il y a un autre chapitre qui est le chapitre 6, qui s'intitule « Ça respire encore », mais on va s'arrêter là parce qu'autrement on n'aura plus le temps de passer un peu de temps avec vous. Si éventuellement vous voulez lire en entier, il est disponible sur la table. Et on est là pour des dédicaces aussi, si ça vous